Selamat pagi. Di video kali ini aku bakalan review hasil aku minum ramuan kemarin, itu ramuan jamu untuk menghilangkan batuk. Nah, aku mau kasih tahu ini ramuan apa aja, guys. Assalamualaikum, welcome back to my channel Anissa 100 Juta. Untuk 100 jutanya Anissa mohon dukungan dari kalian untuk di subscribe, like, komen, dan aktifkan notifikasi loncengnya, karena aku akan upload video setiap hari untuk informasi-informasi yang bermanfaat, informasi yang bisa bikin kalian tambah pengetahuan, informasi yang bisa bikin kalian menghibur sedikit. Langsung aja, aku tadi di video ini mau ngapain? Aku mau memulai rutinitas setiap hari itu meminum ramuan jamu untuk menghilangkan batuk yang sudah bertahun-tahun, guys. Review aku kemarin, hasil pertama kali aku minum ramuan tersebut, gatalnya langsung hilang, batuknya lumayan berkurang. Nah, untuk teman-teman yang punya kendala kayak aku, penyakit yang kayak aku, punya batuk bertahun-tahun gak sembuh-sembuh, batuk aku tuh tipenya batuk berdahak, guys. Jadi itu mengeluarkan dahak setiap hari kayak gitu, nggak habis-habis, dan rasanya itu di tenggorokan gatel banget. Dan ini ramuan dari nenek aku, dia bisa menyembuhkan batuk katanya. Dan aku kemarin udah mulai minum 1 kali, dan itu bisa langsung kerasa mengurangi rasa gatal di dalam tenggorokan, dan aku bisa nyanyi lagi. Nah, jadi setiap hari aku bakalan minum ramuan tersebut. Nah, ini udah disiapin lagi nih ramuannya, guys. Ini ramuannya. Nah, tapi aku ngakalin ini gimana caranya supaya ramuannya, kan rasanya nggak enak tuh kan, komposisi bawang putih, kunyit, sama jahe tuh kan. Ini tuh kemarin sampai sempet aku mual banget untuk minumnya, tapi aku sekarang punya cara baru. Aku tambahin madu rasa. Madu juga bagus untuk menghilangkan batuk, guys. Nah, jadi aku tambahin madu, guys. Ini dikonsumsi setiap hari ya, guys, supaya batuk menaun kamu itu yang bandel itu hilang. Jadi aku mau minum ini konsisten setiap hari, mudah-mudahan itu bisa benar-benar hilang banget. Terima kasih buat nenek aku yang udah bikin ramuan ini. Ini madunya. Oke. Kemarin rasanya nggak enak banget ini, sampai aku hampir mau muntah gitu. Sekarang aku tambahin madu, gimana rasanya ya kalau ditambahin madu? Mudah-mudahan enaknya tuh bisa berkurang dan ada rasanya. Oke, kita aduk-aduk ya. Mudah-mudahan untuk kalian ada yang punya kendala yang sama kayak aku, punya penyakit batuk menaun nggak sembuh-sembuh, berobat sana sini nggak sembuh-sembuh, udah minum obat ini nggak sembuh-sembuh. Ini ramuan mudah-mudahan bisa menyembuhkan. Ramuan ini dari bawang putih, jahe, dan kunyit. Oke, selesai. Simpan dulu deh. Kita coba ya. Kalau minum jamu katanya harus tutup hidung, nggak nafas. Oke, bismillahirrahmanirrahim ya, mudah-mudahan sembuh. Habis dalam 1 kali minum, ternyata kalau dicampur madu lumayan berkurang enaknya. Jadi ada rasanya kayak gitu. Jadi madu itu campuran yang enak banget nih, sampai basah kayak gini. Aduh, pokoknya itu saran ya buat teman-teman yang punya batuk menaun. Aku udah minum sekali aja tuh kerasa banget khasiatnya gitu. Ini untuk yang kedua kalinya, lihat sampai basah kayak gini ya. Tipsnya dari aku ini buat teman-teman yang mau ngilangin batuk menaun ya, bisa pakai ramuan ini. Sebenarnya ini bau bawang putihnya emang kerasa banget, tapi kan namanya juga obat gitu kan, nggak enak gitu kan, yang namanya jamu itu nggak enak.
nggak apa-apa deh, yang penting sembuh ya guys. Dan aku mohon doanya juga moga batuk aku yang menal ini cepat sembuh. Oke, semoga tips dari aku ini bermanfaat untuk ramuan jamunya. Semoga kalian yang sakit juga bisa cepat sembuh ya guys dengan ramuan ini. Oke, cukup sekian dan terima kasih, dan jangan lupa ya di subscribe, like, komen, dan aktifin notifikasi loncengnya biar aku semangat bikin videonya, karena aku bakal upload setiap hari guys. Kalau mau saran boleh bikin konten apa, silahkan request mau konten apa aja dibikin konten, karena aku menampilkan apa adanya kegiatan yang aku lakukan sehari-hari, apa yang aku pikirkan, apa yang aku pengen curahkan ya aku curahkan di channel YouTube ini. Dan mudah-mudahan kita bisa jadi teman baik ya guys. Jangan lupa ya untuk selalu nonton video aku, karena aku masih berjuang untuk mengajar 4.000 jam. Oke, sampai jumpa.